Malawian Camera. Hello. Yes, Samuel. Hello. Yes, Samuel. Yes. Mesa Malawi. Yes, I am Baguda. Ada Gudolan. Kodi ni ndani? Wale mbandani kodi zimene. Ni ndani? Pule ini. Dilaya. Oh. Alipata mapiro hapa. Yaja ni kani yake. Yakubanya ya David jana. Yaja? Yabanya menti ya David ya magari moroiza. Ya magaza ngamarenge bomba mali sunga. Muhuza ni ndo amwe. Anajibala wewe. Sapopo. Watu bamu. Kala bude kali nzulo? Lero ni mama umwe. Muhuza na amwe. Pamene mapeza nyani ngoba. Okay, po. Lowa mu studio lero pa Monday pamene tikuchokera kuzovuta za m'bale wathu ndiye tapeza zochitika zambiri zimene tafuna tizikupatsirani pafupi kutsogolo kuno, koma pano pa nkhani imene yangotipeza kumene muno mu studio yathu tati tikupatsireni okondedwa omvera Malawi unena kuti mu mzinda wa Lilongwe muno mwachitika ndithu kafukufuku kapena kuti kasesasesa kapena kuti operation. Mkulu uja wotchuka kwambiri wa Munchesi uja watchuka ndi kampani ya Dzikwanje komanso bungwe la Dzikwanje. I think it's an organization imeneyo Pangas Knife organization imeneyo yakhale kukhapa anthu ma demonstrations, kukhapa ma civil servant, mademo kukhapa anthu adzipani zotsutsa DPP, kukhapidwa kumbowe uku kulumbadzi uku kuchani uku kukhapidwa kwambiri nyamata ameneyi dzina lake ndi Munlo amene ali ndi anyamata ake Munchesi mwa Dzikwanje. Pamene kunena pano ali m'manja mwa apolisi. Kunabwera ma cruiser okwana 5 pakhomo pake Munchesi ndipo akwanitsa kumunyamula. Pano patunena pano ndikuti apita naye ku area 30 kuti akampase mafunso awiri atatu potengerapo kuti wakhala akutsogolera gulu la chinyamata adzigawenga mu mzinda wa Lilongwe. Choncho kuno ku Impiana studio pajatima kupatsirani zinthu zambiri zongochitika pompo zangochitika ndithu 15 to 20 minutes yomweyi yadutsa ndipo zatipeza kale kuno ku Impiana studio kuti tikupatsireni ya Malawi kuti mwina kapena tinene kuti apolisi wapanga izi pofuna kupanga chinyenga aphunzitsi, mwina timva kuti alibe mulandu amutulutsanso amutaya kapena nayenso akagona kusero monga mene wakhala kugonetsera anthu ena musero kapenanso naye alandira chilango kati zingayapezeke kunena kuti ndiye amene wakhala kumemeza uchifwamba wachitika kuyambira chaka chatha mu mzinda wa Lilongwe kufika chaka chino kuti azimayi ena ndithu amenyedwa, ena avulidwa, komanso aphungu a nyumba ya malamulo magalimoto yawo anaphwetsedwa matayala ku parliament, komanso kuti azimayi ena amene amachokera ku milandu ku Lumbadzi uku anavulazidwa msewumu chifukwa cha gulu limene lopangidwa ndi nyamata amene Munlo wa Munchesi. Zimenezo tizimva bwino lomwe mene apolisi amene amutenga akafufuza kafukufuku wawo bora akhale wa serious asakhale wa ndale. Tisanga kwambiri tamva kuti nthungulu amene wapezeka ndi olakwa chifukwa tikatenga milandu yonse imene yachitika mbuyo yovulaza anthu ndi milandu ikuluikulu kwambiri tikakumbukira za pa community pamene panaleperesedwa mademo anyamata ena anakhapidwa, ena mmutumu, ena mmapewamu chifukwa cha mkulu ameneyi Munlo. Komanso tikatengera za pa Mbowe mkulu amene ndi azinzake ndithu anasogolera nkhani imene ya Dzikwanje kukhapa anthu kwambiri, kuwononga magalimoto anthu nkhani magalimoto andama za nkhani kuwonongedwa. Komanso tikatengeranso
Massive servant amene anapanga ma demonstration tinamba so tindisha gulimenere la dzikwanje mosogozedwa ndi mkulu amene ndithu azimayi angapo anakhapidwa mutu zimene zili kulakwira malamulo a dziko lino. Choncho twati tikudziwitseni kuchokera kuno ku Impiana studio kunena kuti mkulu uja wotchuka kwambiri wa Munchesi ndi uchifamba wagwidwa, mkulu amene ndi Munlo pano ali m'manja mwa polisi. Kani pompo zambiri tikupatsirani ndithu pano pa studio yathu imene imapereka zinthu zakupsa mvemvemve. Mawa bwino Pastor Shumba ndilo dzina langa. Mwaswera bwanji amalala anzanga kwina kulikonse kumene muli. Pali zinthu zina zake anthufe wani timafuna kumatha kumazimvesesa. Chifukwa chakuti china chilichonse chomwe chikuchitika panopa m'Baibulo zilimo. Andi sizodabwisa kumaona azisogoleri awawa akina Lazaro akupanga izi zomwe zikurani kuti zikuchitikazi. Mulungu akafuna ndithu kukuchosera mphamvu zina amaona ndi anthu onkubadabwa kuti kodi ewa zomwe akupangazi moti iwo wasakutha kuganiza kuti izi sizikuyenera kukhala choncho. Amaona ndi anthu apambalipo koma iweyo sumatha kutani kuti sumatha kuona. Kuleko imfane pano pa anthu atha kumafunsa kuti kodi mfumu jayo amene anakatenga zomwera za mkachisi nkumasangala nazo paphwando anaganiza bwanji. Kwa hiyo charo amaona ngati chimwe zomwe apanga ne paja chinthu chonza bwino. Amaona ngati nza bwino. Modi Mulungu akafuna munthu kumuchosera mphamvu zina zake amamupangisa munthu yongati kuti mutu wake sutani kuti sugwira. Koma munthu yo samatani kuti samaona. Kukondolera kopirira muyezo pakana wakanyamula zikho za mukachisi. Kuteko ankaona ngati kuti pamene popo ndi anthu aona kuti amfumu andi arani kuti asangalala osaziwa kuti alumpha chani kuti alumpha malire akachitidwe ka zinthu. Tikuziona pano pobwera sona kumakakalankhula zinthu zona kuti kulibeko kulumpha malire zikuchitika. Kwa iye amaona kuti ngati akupanga zinthu zabwino. Amaona ngati zomwe akupangazo anthu asangalala ndipo awombera m'manja. Osaziwa kuti kumene koko ni mbali imodzi ya Mulungu kumuonesera pambalambanda kuti akumuyosera yani kuti zinthu zina zake mmutu mwakemo. Koma iye sangaziwe. Situmo pano pamuona akulani kuti pamene akuyenda kumalimbikira kumalankhula boma ndi lomweli. Ninzaje ujaye wamkulu mimba uja napita sunatani kuti napala kwinaku. Ine taonani. Richard Chimwendo Banda ndikumanena kuti ayi panopa munthu akangogulisa anayamba ndi ambuye akeyo. Munthu akangogulisa marumba awiri akuyenera kutani kuti kumakagula fertilizer. Chimanga achita bwino kutani kuti yachita bwino kudula. Uyuso ndi wabwera Richard Chimwendo Banda kumabwera poyera ndithu. Mana chimanga achita bwino kudula moti panopa chimanga amene mukukolola chimanga musunge mokuti muzagulisa ndalama zambirimbiri. Amalawi Richard Chimwendo Banda akunena kuti anthu asunge chimanga azagulisa ndalama zambirimbiri zomwe akuthandauziratu momveka bwino kuti zinthu zidakapitirira kutani kuti zidakapitirira kukwera. Chimanga chichachoteko panopa ureko akonzekera Richard Chimwendo Banda ndi Lazarus Chakwera kunena kuti chimanga chipakana chifika pa 200,000. Walonjeza zimenezo kuti afuna kuti alimi atani kuti asangalale. Sanje tuchitipa tindi alimi angati amene angasangalale. Chimanga ife ufa tikudya pano pa anthu ambiri umachoka ku Zambia. Mufuna mtuze kuti azisangalala ndi anthu amene ali amayiko akunja. Kuzana kuti azatigulisa kunoko zinthu modula. Chifukwa ife zinthu zotilibe. Chifukwa mukanena kuti mulimi wa kunoko palibe mulimi amene mungamunene kuti asangalala. Mulimiyo wakanika kugula fertilizer. Wakanika kugula fertilizer odula.
chimanga sana kolole nde lero mukanena kuti chimanga chizigulidwa modula kwambiri moti mulungu uye ni mulimi asunge chimanga kuti azagulise modula kwambiri mukwalonjeza amalawi kunena kuti akupitirirabe kugula zinthu modula alichali Chimwendo Banda ndi Lazarus Chakwera moti mukulankhula zinthu zopasula simungaziziwe chifukwa chonena kuti Yehova wakuchoserani kanthu kena kake ka umunthu kanthu komwe kama muchitisa munthu kuti azimuona kuti uyu paimapai ni munthu akuchoserani mulungu kamene koko nchifukwa che mukungolankhula zinthu zopanda chani kuti zopanda nzeru nchifukwa mukubwera kumalankhula nokha munena kuti pano pamene alimi muli nawo angokhala mtima megafamu ting'ono ndiye chimanga chochulukacho achipeza kuti alimi ama megafamu ang'ono chimanga chochuluka choti azagulise modulacho achitenga kuti munthu amene ali ndi megafamu ang'ono angakakhale chimanga choti akagulisa kwa munthu wina mukuzipanga contradict nokha umunthu mulungu akuchoserani kuteko pamene popo mukungoyenda ngati mzimu mukungoyenda ngati chinthu chokufa misonkho yo amalawi yomwe mwaje yochuluka iyi kwabondereza komwe mwapondereza amalawi kochuluka nkhanza zomwe mwaonesera mochulukazi Yehova wakuchoserani moni chomwe amatchedwa munthu kuti uyu ndi munthu kuteko mukamaona anthu ajawo akumayimbira m'manja akuyimbira m'manja kuti inuyo mwayamba kuyaluka misala umunthu mulibe kuteko akuyimbira kunena kuti apadi Yehova agwira ntchito mwa anthu awa taonana akungokamba zinthu zoledzera taonana akungokamba zinthu zopanda mitu amalawi sakuzimva zinthu zija chomwe akuonamo akuona ndithu kuti inuyo ufumu wanu wachosedwa ufumu wanu uli wachosedwa palibenso chinthu cha nzeru chomwe mungatani kuti mungalankhule chifukwa china chilichonse chomwe inuyo munazolowera mboma mabodza omwe munalowera mboma ndi amene aonekera ati kunena kuti inuyo ndinu president wabodza nduna za bodza mwangotengana ma mastermind amabodza okhokha ndikuyikana kukhala ena ma minister winayo ndi president chabodza mwapanga chani ndi chifukwa yake mukusowa chinthu cholankhula kumangonena chakwera delivery nkhani yake ya nsewu jawo nsewu wakutolo 16 km sukukwana nsewu wonse anapanga ndi China aid chithandizo cha ulere nchifukwa mungolankhula chokhachi chatu china ndi chani chomwe mungalankhule mwasoyesa china chilichonse chomwe mungapite nsonkhano wina uliwonse chomwe niyo mungazitamandire ndi chakwera delivery atupanga nsewu wakulilongo mupusisa anthu angati inu zimenezo to ndayo mubwezi mukuyapusisa anthu nthawi ya John Chilembwe funa nthawi ya John Chilembwe ndimene anthu amakwanisa kumatha kumampusisa munthu epakana kumampusa John Chilembwe teka ochebelu izira kwambiri zomwe mukapanga apazi pomwe zimenezo mukulankhula pa nthawi inoyo nthawi yonena kuti ya anthu anazindikira China aid yatithandiza nsewu unathandizidwa nthawi yachani kodi ya ulamuliro wa Peter Mutharika ndimene uyinamba process ya nsewu zachitika mu ulamuliro wanu basi ikakhale nkhani yone chomwe mwapanga inu ni nsewu china ndi chani mungatiuze chani chomwe mwapanga poti zina zomwe mmanama ndizichazo za atsutsa aphungu kuna kuti sizinachitika Chakwera ndi president wabodza Chakwera ndi president wokupha chitukuko chomwe yeye wapanga yeyo ndi chokupha anthu kuchikangawa chitukuko number 1 chomwe tingamuyerekere Chakwera ndi kupha Sidikimiya anthu aja anafa kuchikangawa aja ndiye zitukuko za Chakweratu china chomwe angaloze ndi cha poti panthawi yomwe iye anangoyamba udindo wake china yonse yomwe analonjeza sichinachitike analonjeza anthu fertilizer otsika mtengo ndi uyu fertilizer anthu amugula paka na 150,000 amauza anthu ma high five kuti anthu azidya katatu mutoza alliance ndi zizachitika kuti paka na anthu kumadya chitedze zaopo zaiti zokha ndiye even zomanga bwera nazo pano pa uyu munthu amalankhula zinthu zosachitika mwazina mwayizo kuti ndi zomwe ayamba kuvomera wokha pano alichali Chimwendo Banda kunena kuti chimanga chifika olo 200,000 walankhula yoncho
ndipo akulimbikisa kuti alimi atani kuti asunge chimanga chifukwa achigulisa modula akuposa pene chilili pano pamo asunge chifukwa pano pakunena kuti asunge pano chimanga chili 100,000 ndiye ati achisunge azapha makwacha chisakhala chili pa 200 kaya nzoma akulankhula chimwendo banda ndiye muyembekezeranso chinthu china cha nzeru chani mukamakhala pa dziko pano ndiye wina munthu wanzeru ma civil servant ndi amene achawo akulilira kuti tatiyenjezereni 40% timalandira ndalama tathu sitikukwanira kuti thumba la chimanga mpamene yeye wakaniza sanayenjezere mapitacho wakatemesa kuakhapa anthu lero ndi pamene akubwera poyera kunena kuti alimi asunge chimanga azagulise 200,000 ma civil servant amwacha udandalacha azipitirira kuzunzika nzomwe akulankhula Malawi, Camera.